recours, je l'ai fait par rapport à des irrégularités. Par rapport à des irrégularités. Donc, كاين des gens qui ont mal interprété le recours هذايا. Mais انايا c'est dans le cadre légal, dans le cadre des réglementations en vigueur. والحمد لله بانت هذه دولة الحق تمشي بالحق، خلاص هذا ما كان. Mois de juin ان شاء الله, et on est un peu en retard pour ne citer que هاد la période تاع avant les championnats d'Afrique. Parce que déjà on a accusé un retard énorme pendant enfin, les mandats اللي جازوا وكذا منا. Bien que beaucoup de choses de bien ont été faites, mais on a accusé un retard. Donc ce qui fait que mon premier objectif, c'est les championnats d'Afrique هذوما، وإن شاء الله on sera à la hauteur. Le chantier, il est tellement grand que والله même le projet اللي راهو هنايا او ال projet هنايا je peux pas انا tellement دابا رانا شغل. ان شاء الله ان شاء الله انا un mandat والسلام عليكم، راني نقولها لك درك، enregistrez وها و gardez وها. نقول لك شوف، الاعمال جرت في ظروف عاديه. كنت فايز في 8 فبراير. اليوم اخي ياسين هو اللي خرج. انا واش نطلب من ربي؟ ان شاء الله ربي يوفقه، يوفق المكتب تاعو ان شاء الله. هذا لصالح العاب القوى الجزائريه وفقط. اختي اليوم انا ربي ما كتبها ليش، الانسان يامن بالمكتوب وراح عمري ما راح نغادر الميدان، انا انسان تاع الميدان، راح نكمل العمل تاعي في ولايه تيزي وزو ان شاء الله.